Ауға, тоттар ауға. Бүтін Дүния Тотар Конгрессының Дүния студиясында біз хәммін ауыл жырны көңілләрге еріштіруші, күйге салушы Артур Исламов үзі. Сәлемі. Бұлатта келіп жетті. Міне татарларға Гүлиеге рахмет. Нихайет бізні шыраштырды. Шыраштырды бізді. Бірінші тапыр көрішім болады. Авторлар шырашты. Машалла, міне бит. Бүнді тарихи вақиға. Тарихи вақиға. Әбулат Ибрахим татар алға жырының сөз авторы. Тонышық, Булат Хакимулы Ибрахимов 1990 жылда Татарстанның Лойыш районы Отабай ауылында туа. Шағыр, үш китап авторы, Татарстан Язушылар Бірлігі ағзасы. Бүтін Дүния Татар Конгрессының масы күлі мәғлімат чаралары білен үшлеу бүлігі қызметкәрі. Булатның жер үлкесіндегі тәуге тәжірибесі бұл шығырның 4 варианты бар. Бірінші вариантта біз көбірек енді халқыбызның өткеніне, тарихына біз бетінде тігі бұрынғы халық, тарихыбыз тігі тирен тарихлы халық. Анда міне біздің ізлер, дәшті қыпшақ, біздің ізлер изгі бұлғар. Міне шунды сөздерге көбірек басым ясалған еді. Икінші вариантта, үшінші вариантта ол сөздер түшіп қалып, енді татар алға деген сөзіне алға шықты. Артур, мені бұл жырның шылай тонылып кетуіне нәрсе сәбәпші бұлды деп ойлайсың? Мені біздің татарларының ғымен шындай бір өзілері тұрында татарлар кім ол, ненде қалы ол, шындай бір күшілі жыр боларға тиіштеген ой келдейіне мені. Хәм бәлкі қар бір татарының да ішінде шындай ой ері тұрғандыр, бәлкі шоңа яқындыр қар бір татарға. Ол көңілін ұятып жібәрі, рухын ұятып жібәрі, хәм ғымен бүтін халықны көтері. Қояшның батырлық нұрлары, татарның тарихи. Артур Молаянулы Исламов 1988 жылда Октанышта туған, жыршы баритон. Муса Жәлел есіміндегі Тотар Дәулет опера һәм балет театры солисты. Тонтана премиясы лауреаты. Татарстан Республикасының от қозанған артисты. Мұндай жырларны бошқарыр үшін үлгірірге керек де Артур Исламов. Тотар жамлы ирлер шай оза тұрған еш шағырлер болуы да қуандыраны. Тотар олға жерін халыққа жеткіргенше йорты ел ұзған. Тотарша рок зур майданда тірі тауышта 30 август күні тат культфест шара арасында тәқдим етілді. Әлік мүмді планда біздің әзі ғылдырек. Сүйініш кезесілерінің ұн. Әхәзір біз шоулыда Әхмет Шынар ғойләсінде жырны бірінші іштуләрі, ихлас хисләрі. Бұл бізді ешлікке алып қайтты. Тірі ансамбль, оны бір нәрседе алыштырмай. Хәм эмоциялар шондай күшлі. Жырның сөзләрі де, татарларда ғырырлық кесі ұят атырған. Мен дикмедеген өгізлерімден ешілер келмәді. Біз өзіміздің жерде яшайбыз. Көкірек керіп ғырыр отлап еріге хақыбыз бар. Нәшіл тұрда бет жыр. Нәқ бұл ғайләні сойлап келуі бізді юққа төгіл Уәсім Әхмәтшин композитор, жырлар, романслар авторы. Әуси Әхмәтшіні ес кеткіш мұңлы, милли рухлы жыршы. Міне бұл видео осымаға көз салығыз әлі. Бір мүмкін 1990 жылылар ортасы Қазан, ортада Уәсім Әхмәтшин кие. Айдар Халим сөздеріне жазылған тотарлар бірләшігіз жырын башқара. Ол уақытларда халқыбыздың милли оңын көтеру, тарихын көрсету, ғырурлық хистерін арттыру еді мақсатыбыз, де Уәсім Әхмәтшина. Әлігі жыр білен тотарлар яшаған көп жерлерде бола алар. Бүтін Татарстан районларында болдық. Қазақстанда бойтақ жерде болдық, Пермь өлкесінде, Шелебілерде, Петербург. Тамырлар білен юқып, қияшқа көрсетігіз, бір тілде сөйлешігіз, татарлар бірлешігіз. Татарлар бірлешігіз деген жырны үйренгенде де мен жылы-жылы үйренген едім. Ғырырлық кесі. Құшы бүйік қалғының, ұшынды күшті жырлары боларға тиіш. Хәм мен қалқым білен ғырырланам. Шексіз құрат бізді.